Akhirnya Lombok Bali berjamu kembali, dâ' iyâ judul dâ'. Berjamu, guys. Coba. Mon bâdân sè celleng ella, ra. Tor bâgi nyos bhâi. Lagi busa apa jâ, kana'? Setiap minggu tren, guys, para' bâdânan. Mon bâdân, bân. Bâdân, guys. Matè, guys, sepi, guys. Itu bâdânan, guys. Oh, treatmentnya marè jhâmoè èghâru, ya. Jhâ' ras-kerras kèng mon aghâru anu, kè. Jhâ' pabâdâ nga' sapè. Wah, jhâmoè kan bârâmpa, kana'? Matè lo sè kerencing, kana'? 30 tongan. Puh, lebih, deh. Ini ada Mas Dimas, guys, saya datang umroh, ya. Kamu pacar, Mas? Kebun kon Heri. Berjuang ya, Heri. Ini perawatnya Mas Tresno, asal dari Desa Rosong. Ini asalnya dari Desa Rosong. Oh. Èdhek, Tris, èdhek, Tris. Ta' arapa, Tris, ta' majalah, Tris. Ta' arapa. Èdhek, èdhek. Wuh. Puh. Wuh. Mantap, guys. Mon Tris paling sè ghâmi' rèya. Pak Idon, 15,5. Wuh. Kèng, biyasa ya, ma' ta' cèr-kalacèr sih ya. Biyasa kèng pol. Hah? Kok polana nganu jiyâ kan lècèn biyasa. Positif. Tellor ya sè kerencing, guys. Kolèn. Di mana ya, Nak? Boleh lah, boleh, Gator. Awas, awas, Tris. Dânto sènna', dânto sènna'. Bo-bo'en. Dinna' padâ bâdâ TV, Pak, Pak. Dâlem, Pak. Masih sèttong ta' bu-glubbuk. Ardi, Rizal Palembang kok jujur ya, Ardi. Puk-lupuk, Tris. Oke, oke, oke. Apa sih, Jo? Tepang cukup udin ya. Padâpa' ya, Ji? Iya. Kula dârâ, Ji. Kok sampai kena kita? Hah? Pun biasa. La, la, Tris, la, Tris. Osar bi, Tris. Berapa lah, Mas? 2-0. Kan terus tong yang dulu. Buru ngaratung, bro. Buru. Oh iya. Mana? Gagal lah. Lè'èr ghândhângan sè celleng, Ji. Hah? Tandhunè pa anu kèra, Ji, ngonco' sarè, Ji. Hah? Di mana ya? Emak. Ayo, Pak. Apa, Bal? Hah? Makanya bola aja cewek, Bal. Iqbal. Bal apa? Bal Jono. Abi agak gitu ini. Sè adâ' rè bân sè celleng cora' dâpa' ghâllu, Ji. Hah? Sedheng kèng mon ka sè tè kokot. Cethodhun. Wis cora' aressa kok tang tengnga arep kerodhok dâ' iyâ. Yo, sapa ngelimpen, Don? Sobot, toh. Kayaknya orang keceleng, mau taruh, kan? Nah, jetting, Mas. Apa kena? Hah? Obat tebu, obat tebu. Ki nyaman ya, Pak. Ta' keceleker, ta' anu. Maksudnya, ro, ta' kerrèng. Boleh ta' kerrèng kok, Ki. Kenteng menurun, Mas. Odi' kan berarti saya Buntung ya, enggak. Buntung. Sè mèra dâ' maju. Adela ya. Iya, Pak, isi lupa, Pak. Dokter, Mas. Giliran nonton Yogor Segung Bandung. Iya. Ah, apa? Baru ta' dilunasi pembayaran. Apa? Tundaring lah orèng maso' kopi, mana-mana beli tiket. Ada nambah teh. Jadi kerjaan di salon. Lupa lah.